ӕрбынат кодта Кавказы хӕхты тӕккӕ астӕуккаг хайы. Ирыстонӕн йӕхи астӕуккаг хай та ахсы Туалгом. Туалгом дих кӕны аст хицӕн комыл: Мамысонгом, Наргом, Цмигом, Уарцъегом, Фаллагком, Зруггом, Джинатгом ӕмӕ Захъагомыл. Ацы хӕхбӕсты дард незаманты кӕй фӕзынд цард, ууыл дзурӕг сты археологтӕ 2006 азы Туалгомы цы вдисӕнтӕ ссардтой, уыдон. Зӕрӕмӕджы, Адайдоны былгӕрон, рагон уӕлмӕрдты разындысты 3000 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм бронзӕйӕ конд диссаджы рӕсугъд дзаума ӕмӕ незаманты арӕзт куывддон бынат. Зӕрӕмӕгӕй дӕс километры фалдӕр та ис Туалгомы ӕвӕджиау рӕсугъд хицӕн кӕмттӕй иу Зруггом. Таурӕгътӕм гӕсгӕ кӕддӕр Зруггомы цардысты Нарт ӕмӕ Царциатӕ. Ӕгас Зруджы фӕзбыдыр нымад уыд табуйагыл, хӕццӕ йӕм кодта Хуыцауы комулӕфт. Уыдис дзы тынг тыхджын куывддон бынат. Кӕддӕр ам адӕм куывтой ӕгас дунейы мадмӕ, хуыдтой йӕ Мадизӕн, фӕстӕдӕр та Майрӕм. Уый таурӕгътӕм гӕсгӕ Хуыцауы раз лӕууы ӕмӕ адӕмӕй Хуыцауы хсӕн хӕлардзинад аразы. У арв ӕмӕ зӕххы хсӕн уарзондзинады минӕвар. Ӕгас дунейы мадтӕм Хуыцауы зӕрдӕ адӕммӕ фӕлмӕн кӕны ӕмӕ адӕмы ӕргом Хуыцаумӕ аразы. Тыхст заманы та, дам, адӕмӕн ӕххуысмӕ фӕзыны. Ӕрыхъуыст ма ахӕм ныхас дӕр. Заманты кӕрон, дам, адӕм сӕфты къахыл куы лӕууой, уӕд сӕм рацӕудзӕн ӕххуысмӕ Зруджы зӕрин Майрӕм, ӕмӕ йӕм дунейы алы кӕрӕттӕй адӕм куывды цӕудзысты. Таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Зруггом уыцы рагон заманты ӕхгӕд уыдис хъӕдӕй. Майрӕмы куывддон бынат дӕр уыдис тар хъӕды астӕу. Зруггомы дон уыдис гыццыл, цыдис Майрӕмы бынты, дыууӕ къӕдзӕхы хсӕнты. Фыдӕлты куывддон бынаты ацы ӕмбисонды аив агъуыст фӕзынд Дзанайты Славӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвдӕм ӕхсӕзӕм ӕнусты нӕ дуджы агъоммӕ. Тырсыгомы Таранджелосимӕ иу рӕстӕджы. Йӕ рӕсугъд арӕзтадон дур ластой Хуссар Ирыстонӕй фондз километры дарддӕрӕй Дедойы ӕмӕ Зикъарайы ӕфцджытыл, сыфцӕй кӕнӕ бӕхуаргъӕй, йе та ӕккойӕ. Бӕхтӕ уаргъимӕ кӕм нӕ цыдысты, уыцы къӕдзӕхты ӕмӕ ӕрхыты та дур, скифты, аланты нӕлгоймаг фӕсивӕд бӕгъӕввадӕй лӕвӕрдтой къухӕй къухмӕ. Агъуысты скӕсӕйнаг къулыл бӕрзонд ран фыдӕлтӕ сӕвӕрдтой дур, рагон ариаг, сыгъдӕг ирон дзуар символимӕ. Уый у сӕ арф зонындзинӕдты вдисӕн. Дыууӕрдӕм арӕзт свастикӕ крест у хуры символ, фенӕн ма йӕ ис Рекомы дуарыл дӕр. Майрӕмы кувӕндоны сӕрдам ӕмбӕрзт уыд дурӕй, ӕнӕхъӕдӕрмӕгӕй. Йӕ сӕрыл уыдис цӕхӕртӕ калгӕ алмаси ӕрмӕг. Йӕ пъол ын хуыдтой авгау лӕгъз, авджы хуызӕн ӕрмӕгӕй арӕзт. Ӕрмахстӕм тырсиагмӕ кӕцы кувӕндон Зруджы Мады Майрӕм чи у, иу Таранджоризмӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕууынц, йӕ дурывӕрд дӕр, йӕ архитектурӕ дӕр. Ӕз ахуыргонд лӕг нӕ дӕн, уӕддӕр сӕ ноджы дӕсныдӕр зӕгъин, фӕлӕ сӕ иронау зӕгъын ӕнгӕс сты тынг кӕрӕдзимӕ ярӕстдзинад. Нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, цӕмӕй зӕронддӕр кувӕндон, дам, нӕй Мады Майрӕмы. Кардыгӕй, дам, аздзысты алы рӕттӕм йӕ кувӕн бынӕттӕ. Ӕнусты дӕргъы Зруджы зӕрин Майрӕмы бӕрӕгбоны йӕ быны цӕрӕг мыггӕгтӕ хъахъхъӕдтой рагон кувыны гъдау. Кувӕндоны алыварс миназтӕ цы быру лӕууы, уый сӕрты кӕртмӕ бахизыны бар никӕмӕн уыдис, нӕ фӕччыди. Ӕрмӕст-иу бацыди йӕ хал кӕмӕн схауд, уыцы дзуары лӕг. Мидӕмӕ бацӕуыны размӕ-иу уый йӕхи комы доны ныхсадта, быруйы раз-иу скуывта ӕмӕ уый фӕстӕ бӕгъӕввадӕй бахызт быруйы сӕрты Майрӕмы кӕртмӕ. У ӕргом дзуар, ӕмӕ дзы нӕдӕр ӕвзӕр дзурӕн ис, ардӕм хъуамӕ сыгъдӕгзӕрдӕ цӕуай. Мӕ уӕд уыдзӕни дӕ бинонтӕн дӕр ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕн дӕр хъуамӕ йӕ уый хорз хабар уыдзӕни. Бӕрӕгбонмӕ-иу ӕрбацыдысты дардӕй дӕр бирӕ адӕм. Цыдысты ам аив кафт, нӕртон симд, бӕхыл хъазт ӕмӕ алы ерыстӕ уынынмӕ ӕмӕ сӕхи дӕр бавзарынмӕ. Цыдысты усгур лӕппутӕ ӕмӕ чындздзон чызджытӕ. Уӕдӕ ардӕм куыд нымбырд кодтаиккой ӕнӕзӕнӕг сылгоймӕгтӕ Майрӕмӕй цӕрӕццаг лӕппутӕ курынмӕ. Бӕрӕгбоны фысымтӕ-иу уыдысты Хъозиты, Бирӕгъты, Таугазты ӕмӕ Козаты мыггӕгтӕ. Ардӕм бирӕтӕ ӕрбацӕуынц, кӕмӕн цот нӕй, чи лӕппумӕ фӕбӕллы, чи цӕмӕ фӕбӕллы. Ме ӕз мӕхӕдӕг зонын, ахӕм нӕ разы уыди ӕмӕ йын ӕртӕ чызджы уыди, цыппар чызджы йын уыди. Мӕ мад, мӕ фыд ӕрзоныгыл кодтой мӕ загътой, хъӕуы нӕ лӕппу. Мӕ сын иннӕ аз райгуырди лӕппу. Вӕййы нӕ зӕнӕг ӕрбацӕуы, уымӕн дӕр вӕййы, уый фӕстӕ кусӕрттимӕ ӕрбацӕуынц. Рынчын чи вӕййы, уый дӕр ӕрбацӕуы. Мӕнӕ ахӕм дӕлӕ навес чи сарӕзта, уый дӕр афтӕ ӕрбацыди, бакуывта ӕмӕ йын цӕмӕй феххуыс ын ис ӕмӕ сарӕзта навес. Алкӕмӕн дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, афтӕ ма чи зӕгъӕд, мӕ никуы ницы и, алцыдӕр ис. Ахӕм хабар дзы уыди, мӕ даже Балхъарӕй дӕр ссыдысты. 15 азы сывӕллон нӕ уыди. Мӕ сын чидӕр загъта, ирӕттӕ ахӕм бынатимӕ нӕ мӕ ссыдысты лӕгмӕ ус. О, мӕ скуывтой йӕм. Мӕ уӕды фӕстӕмӕ сын райгуырди сывӕллон, лӕппу. Ме уӕды фӕстӕмӕ алаз дӕр цӕуынц ардӕм. Куыд хӕссӕг вӕййынц. Зруггом бынтон сафтид 1936 азы, фӕлӕ абоны онг уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ алы аз дӕр куывды ссӕуынц Зруджы Зӕрин Майрӕммӕ батабу кӕнынмӕ, сӕхи йыл бафӕдзӕхсынмӕ. Дзурынц, зӕгъгӕ, зӕрдиагӕй йӕм сыгъдӕг адӕймаг куы скува, уӕд цы кура, уый ӕнӕмӕнг сӕххӕст уыдзӕн. Зруджы Зӕрин Майрӕмы бӕрӕгбон абоны дуджы у иунӕг бон, ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕ ма сӕ фыдӕлты уӕзӕгыл кӕй фӕрцы сӕмбӕлынц, уый. Ардыг ацыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртын ӕхсӕзӕм азы фӕстӕ, ӕртын ӕхсӕзӕм азы сӕ кӕй нӕ фӕндыд, иу ардыгӕй астын кодтой мӕ сӕ быдырмӕ акодтой. Мӕ фӕстӕмӕ ӕртау дыууын фыццӕгӕм ӕнус, ме ма абон онг дӕр цӕуынц. Ме ам къаддӕр нӕ кӕны адӕмы улӕн, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый у дзурӕг уымӕ, мӕнӕ афтӕ кӕй хонӕм ирон удварн, ирон дин, уый сабыр, уый йеддӕр нӕ кӕны лӕмӕгъдӕр, мӕнӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны мӕ. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ууыл зӕрдӕ райы, ууыл уый тыххӕй уый ӕхсызгон у, уый хорз хабар у. Чысангомы у нӕ райгуырӕн бӕстӕ, Чысангом Абреы хъӕу. Ӕмӕ йӕ диссаг цы у? Ис дзы Мады Майрӕмы кувӕндон. Мӕм цӕуынц ӕрмӕстдӕр Хозиты мыггаг. Ерӕй кӕд ныххастой, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ йӕ факт чи у, факт у йӕхӕдӕг диссаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирыстон адӕм фарнӕн бадзурӕт. Абон у кадджын бӕрӕгбон Зруджы комы. Зругӕй цы мыггӕгтӕ азди, Зругӕй цы адӕм азди, йӕ уыдонӕн. Ӕмӕ уын йӕ хорздзинӕдтӕ цӕуӕт. Ардӕм цӕуынц Ирыстоны адӕм, Ирыстоны кӕстӕртӕ, Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, кӕстӕр агурӕг. Ирыстоны нӕлгоймӕгтӕ кувынц сӕ кӕстӕртӕн. Емӕ сын хорз амӕндтӕ куыд хӕсса, Хуыцау сӕ ракӕнӕд. Мӕнӕ ацы бынӕттӕ сты куывддон бынӕттӕ. Емӕ уыл дзӕбӕхӕй цӕуӕт алы аз дӕр Мады Майрӕмы бӕрӕгбон, алы Мады Майрӕм у хорзӕхтӕ хӕссӕт, уӕ кӕстӕртӕ та уын дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куыд уадза, Хуыцау не ракӕнӕд. Абоны бон Хозитӕ уыдысты фысым, скодтой тынг дзӕбӕх куывд. Ирыстонӕй чи рбацыдис, хӕвдон дзӕбӕх скуывтой сӕ кӕстӕртӕн, сӕ хиуӕттӕн, сӕ къабӕзтӕн. Ӕмӕ сын хорздзинӕдтӕ куыд цӕуа, Хуыцауы сафар ракӕнӕт. Мӕнӕ мӕ къухы ис ӕртӕ фӕрсчы. Йӕ уый Хозитӕ иннӕ азмӕ бахӕс кодтой Таугазты мыггагӕн. Куывды бар махӕн радтой. Мӕныл дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуа, мӕ сомбон иннӕ аз ацафон дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй ацы бынӕтты куыд ӕрбамбӕлӕм, хон ӕмӕ табуафси Ирыстоны фӕсивӕд, Ирыстоны хистӕртӕ, уӕ кӕстӕртӕн бакувут Мады Майрӕмы бын. Дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй. Мӕ дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуа, мӕ иннӕ аз дзӕбӕх кусӕрттагыл, ӕртыгай кӕрдзынтӕй рӕсугъдӕй амондджынӕй куыд фӕцӕуат, Хуыцау не сӕрфа ракӕнӕд. Бирӕ адӕм ӕрбаййӕфтам мах дӕр Зруджы Майрӕмы бӕрӕгбоны ацы аз. Ӕхсызгон нын уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕм афтӕ иузӕрдион кӕй сты сӕ дзуӕрттыл. Кӕй цӕуынц кувынмӕ сӕ фыдӕлты куывддон бынӕттӕм цыфӕнды дардӕй дӕр, хуры дӕр ӕмӕ къӕвдайы дӕр. Фӕлӕ нын ӕнӕзӕгъгӕ нӕй уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ нын кӕй уыд тынг зын уынын, адӕм ӕххӕстӕй кӕй нал ӕмбарынц, ахӕм кадджын дзуармӕ куыд ӕмбӕлы цӕуын, уый. Мӕзджыттӕм ма аргъуантӕм дӕр куы нӕ ӕмбӕлы сылгоймагӕн ӕнӕсӕрбӕттӕнӕй, ӕнӕдысдзаумайы ӕмӕ хӕлӕфты цӕуын, уӕд ирон сылгоймаг цытджын ирон куывддон бынатмӕ ӕнӕуагӕй цӕуын куыд бауӕнды? Нӕлгоймаг та сыгъдӕг дзуармӕ тар дарӕсы цӕмӕн ӕрбацӕуы, уӕлдайдӕр та ӕнӕфӕтчиаг карз нозтӕй цӕмӕн фӕкувы? Нӕ хистӕртӕ иу афтӕ дзырдтой, ӕз ардӕм тынг ӕрыгонӕй райдтон цӕрынмӕ, нӕ сыхӕгты Козаты Созырхъомӕ ардӕм райдта 13 аздзыдӕй ласын. Бӕузе дыууиссӕдз азы бӕрц ардӕм цӕуын, ӕмӕ йӕ бынмӕ сылгоймаг цыдис, мӕнӕ-иу ныххизӕны йӕ дзабыртӕ раласта, йӕ буар ӕмбӕрзт, йӕ сӕр ӕмбӕрзт, афтӕмӕй йӕ бынмӕ ныххызтысты, мӕ-иу сӕ уӕрджытӕ рлӕууыдысты кӕстӕр курӕг. Дзуары бынмӕ мидӕмӕ сылгоймаг нӕ цыди. Не то что сылгоймаг, фӕлӕ иу нӕлгоймӕгтӕн дӕр мах дӕр-иу нӕ уагътой. Мидӕмӕ ма хизут, зӕгъгӕ, дзуар лӕг йеддӕмӕ, дам, мидӕмӕ ничи хизы. Стӕй ма мӕм иу та йӕ уый ис, мӕ ӕртӕккӕйы адӕм, ӕвӕццӕгӕн, царды цӕуынц размӕ, мӕ цыдӕртӕ, кӕцӕйдӕрты сӕ цыдӕртӕ исынц. Ӕмӕ цырӕгътӕ хӕссын райдыдтой. Мӕнӕ йӕ фарсмӕ ис, ай уыди мӕнӕ хай аргъуан. Йӕ уый йӕ фарсмӕ, цырагъ кӕдӕм хастой, йӕ уый кувӕндонмӕ цырагъ ничи хаста. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Аланты дуджы фӕстӕ Зруггомы фыццаг ӕрцардысты Козатӕ. Уыдон балыгъдысты Цъӕйгомӕй, Цӕразонты зӕххытӕй. Зруггом уӕд куыд фалӕмӕ уыд саугъӕд, ӕмӕ Козатӕ ӕрцардысты раздӕр Хуыссӕн къулы, уый фӕстӕ баисты фондз хъӕуы. Иуӕй-иу рӕтты сӕ зымӕгон тымыгъ къӕсӕрӕй ракӕсын нӕ уагъта. Былӕй коммӕ акӕсгӕйӕ зылдис адӕймаджы сӕр. Уыдоны фӕстӕ ӕрбалыгъдысты нӕзыджынӕй Таугазтӕ, Нузалӕй та Тотитӕ. Уыдон дӕр ӕрцардысты комы бацӕуӕны тынг зынвадат рӕтты. Тыхкъулы, дам-иу бынмӕ кодтой бырӕгау, уӕлӕмӕ та хылдысты сӕ цыппӕртыл. Сӕ фарсмӕ цардысты Нарӕй ралидзгӕ хаситӕ. Фӕстӕдӕр Ӕрхонгомӕй Дӕйыхъӕуӕй балыгъдысты Хозитӕ. Уыдон ӕрбынат кодтой комы фалдӕр уӕрӕх фӕзы. Ам Кӕфойы комау лӕгъз нӕубыдыртӕ сӕхи фӕйнӕрдӕм айвӕзтой. Ацы зӕхх Туалгомы цӕрджытӕ хуымӕтӕджы не схуыдтой уӕлхох быдыр. Сӕ хъӕу схуыдтой Хидыхъус. Дарддӕр фӕндаг цӕуы Хозиты дыккаг хъӕумӕ. Уымӕй ноджы фалдӕр цардысты Жажитӕ, Хаситӕ, Гуыссалтӕ ӕмӕ бирӕгътӕ. Ардыгӕй чи ацӕуы, уыдон иуылдӕр ам уӕвгӕйӕ, дӕле быдыр уӕвгӕ уӕддӕр кувынц Мады Майрӕммӕ, Мыкалгабыр, Рекоммӕ, Уастырджимӕ. Сӕ кувӕндӕттӕ ам уыдысты ӕмӕ сӕм кувынц. Нӕ хистӕр куы ракувы, уӕд фӕзӕгъы, цыппар зӕды бын цардысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сӕ ном ӕрхъуыды кӕнынц. Мӕ дедушка уыди дзуарлӕг. Ме равзӕрстой молодойӕ. Тынг ӕрыгонӕй, тынг ӕрыгонӕй йӕ равзӕрстой. Дзуарлӕг ӕм бацыди, мӕн афтӕ зӕгъы, уыди хистӕр ӕфсымӕртӕ дӕр. Мӕн афтӕ зӕгъы, ардыгӕй фӕстӕмӕ ды уыдзынӕ дзуарлӕг. Ма фӕтыхсти, ма афтӕ зӕгъ, куыд уыдзынӕн ӕз, иннӕтӕ хистӕртӕ куыд сты, уӕд, мадам, нӕ, ды уыдзынӕ. Ма уыдис, мӕ лӕппутӕ, кӕстӕртӕ йыл, хистӕртӕ худтысты йыл, ома, йе рдӕуӕй цӕй дзуары лӕги, нӕ дӕ аси, нӕ дӕ уынди, нӕ дӕ конди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дыккаг аз куы рцыдис бӕрӕгбон хохдзуартӕ, уӕд нал бакуымдта. Ӕмӕ нал дам кӕнын, зӕгъгӕ, ацӕут ссарут кӕй. Мӕ къух хӕрдмӕ куыд систа, афтӕ къух баззади лӕугӕйӕ. Лӕгӕн ницы хос кодтой, къух дӕлӕмӕ нал цӕуы, цӕвӕгы хъӕдын сбыцӕу кодтой, афтӕмӕй рацыбӕц кодта. Мӕн аздысты фӕрсӕг, мӕ сын уый афтӕ зӕгъы, мадам, цӕмӕ цӕут, цӕмӕ кӕй аххос кӕнут, аххос уӕхи куы у, уӕд. Нӕ дӕ бафӕндыди дзуары лӕг, мӕ дӕ бафхӕрдта. Мӕ цы мбӕлди, уӕд уыдон скодта кусартӕй, бӕгӕныйӕ, ӕртӕ кӕрдзынӕй маздмӕ хатыр ракуырдта. Ӕртыккаг бон Къух йӕ бынаты сбадти. Уӕдӕй цалынмӕ царди, уӕдмӕ фӕци кувӕг лӕг, дзуары лӕг. Ма афтӕ мачи зӕгъӕд, никуы ницы и, алцыдӕр и. Стыр сиагдӕн Ресы хъӕуы райгуырдтӕн. Мӕнӕ фыды мад сисӕты азмӕ фӕцард, фондзыссӕдз азы цыд, мӕ куывта Зеруджы Мады Майрӕм. Мӕз гыццыл лӕппутӕ мӕ дис кӕнын Зеруг кӕм и, ныр ссардтон уже зӕрондӕй дӕр, ссардтон ӕй. Ме вӕццӕн зыдта, йӕ райдиан кӕцӕй у, Мынайы Мады Майрӕм дӕр нӕ кодта, Сӕнайы Мады Майрӕм дӕр нӕ кодта, фӕлӕ куывта Зеруджы Мады Майрӕмы хорзӕх нӕ уыд. Ей бахъуыды кодтон, стӕй нӕ хӕдзары сисӕти азтӕм уыди алы хуыцаухсӕв дӕр ӕртӕ кӕрдзыны. Ныссыгъдӕг-иу кодтой къусӕй, къоппӕй, тебӕйӕ, уидыгӕй. Мӕ хуыцаухсӕв ӕртӕ кӕрдзыны. Хуыцауы ном ссардта, Уастырджийы ном-иу ссардта, Алардийы ном, Ресо Уастырджи. Уыдон иумӕ куывта сӕ Тыбауацилла, Таранджело, Саниба, Рагъуастырджи, Наруастырджи, Мынайы Мады Майрӕм, Къобуастырджи, Сӕнайы Аларды, Хӕрхы Уастырджи, уыдон-иу се ппӕт дӕр ссардта. Быдыры зӕдтӕ иууылдӕр иумӕ бафтыдта. Ӕмӕ хорзӕхуыд не ппӕт дӕр афтӕ сӕ бахъуыды кодтон, ӕмӕ сӕ дӕр афтӕ зӕгъӕд. Ацы зӕхх хуымӕтӕг бынат нӕу, ис дзы ӕбӕрӕг тых, ӕгӕрон фарн ӕмӕ ӕмбисонды бӕркад. Зруггомы диссагӕн хастой Поты хъӕуы цыргъбын дыууиссӕдз бедрауат ӕрхуаг. Уымӕй диссагдӕр та уыд, сӕ бынӕй ахадгӕ уӕлейы исгӕ бӕгӕныйы цӕхгӕр. Уый, дам, уыдис Козаты бинонтӕм. Пойы къӕбицы ӕртӕ дуары мидӕгӕй. Бӕгӕны ӕвгӕнынӕн дзы уыдис сӕрмагонд куыси. Къӕбицы дӕгъӕл уыдис ӕфсинмӕ, ӕмӕ йӕм уый йеддӕмӕ цӕуын никӕмӕн фӕтчыди. Бӕгӕныйӕ цасфӕнды ма истаид ӕфсин, уӕддӕр уый къаддӕр нӕ кодта. Фӕлӕ уыцы ӕвӕджиауы бӕркад Козатӕн фесӕфт сӕ сиахсы аххосӕй. Уый ӕвастӕй бакодта къӕбицы дуар ӕмӕ уый адыл бӕгӕны цӕхгӕры ныссыр-сыр кодта ӕмӕ цыдӕр ӕрбаци. Уӕларвон фарн ӕмӕ бӕркадыл дзурӕг сты йӕ рагон цӕрджыты мысинӕгтӕ. Хозиты Федыр йӕ чиныджы афтӕ фыста: Сӕрвӕттӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтыл цӕст не ххӕссы. Хозитӕн сӕ цӕрӕнбынӕттӕ рӕсугъд фӕсты, сӕ фосхизӕнтӕ сӕ къӕсӕрыл, сӕ хуымтӕ сӕ алыварс. Цъитидон сӕ разы, суадӕттӕ сӕ фӕрсты, сӕ куырӕйттӕ сӕ цуры, сӕ уыгӕрдӕнтӕ уӕлхох быдыртӕ. Сӕ рӕгъаудон кӕндысджынӕй та давӕгӕн фӕндаг ссарӕн нӕ уыдис, ӕмӕ уым фӕззӕгмӕ сойджын кӕрдӕгыл хибарӕй хызтысты стуртӕ ӕмӕ бӕхтӕ. Цардӕй ӕфсӕст, хъал ӕмӕ ӕмдзырд хуыдтой ацы мыггаджы. Сой мыдыд куыд тулай, афтӕ хуыдтой фыдӕлтӕ. Ом мӕнӕ ӕрбатӕрынц фос, хъом ӕмӕ сӕ суанг зымӕг цалмӕ мит ӕруары, уӕдмӕ сӕ сӕ хеттӕмӕ сын ницы фӕдӕттынц. Ӕндӕр парахатӕй дӕлӕ хъом ма кӕс, дыууӕ сахат кӕд ахизынц, стӕй схуыссынц. Иауыл сӕ Стӕй ӕрбацу, дӕлӕ куыддӕр Нарӕй хӕрдӕм ӕрбахизай, афтӕ куыддӕр риу фегом вӕййы. Ахӕм уӕлдӕф цы и. Ӕцӕгӕйдӕр, ардӕм лӕг куы рбацӕуы, уӕд кӕцырдыгӕй дӕр ныфс ын дӕтты. Цы йын дӕтты ныфс, уый зын зӕгъӕн у, нӕ? Фӕлӕ лӕг дзы ӕппӕт фыццагдӕр улӕфгӕ бакӕны. Мӕнӕн ба бакасты воздух ци, нӕ? Диссаджы бӕстӕ у цӕгӕйдӕр афтӕ. Куы рбацӕуа адӕймаг, уӕд цыма мӕнӕ мӕнӕ нӕ хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕнӕ ахӕм ӕнцондзинад вӕййы, йе рцӕмӕ нӕ йӕ зонын мӕ. Йемӕ нын ой куыд никуы фесӕфа, ой кӕддӕриддӕр немӕ куыд уа, ой самон нӕ уӕд. Куыд нӕу ӕвгъау ацы ӕвӕджиауы табуйаг, рӕсугъд ӕмӕ бӕркадджын ком ӕдзӕрӕг уӕвынӕн. Афӕдз иунӕг хатт ма сӕмбӕлынц Зруггомыл йӕ байзӕддӕгтӕ, ӕмӕ уӕд райгуырӕн зӕххы алӕмӕты хъармӕй, фыдӕлты мӕсгуыты ӕхсызгон уындӕй, фыдыуӕзӕджы ӕрдхӕрӕны уӕлдӕфӕй барухс вӕййы сӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ уый фӕрцы хӕхбӕсты ӕгӕрон фарн ахъары лӕгӕн йӕ туджы, бахизы йӕ удрӕбынтӕм. Уый у, ирон лӕджы ирон чи кӕны, уыцы рагон фыдӕлты фарн. Уыцы ӕрдхӕрӕны фарн ӕвӕрд ис Ирыстоны хӕхбӕсты хуссарӕй цӕгатмӕ, ӕмӕ йӕ зӕххы къорийы цыфӕнды хӕрзтӕ ӕмӕ бӕркӕдтӕй дӕр баивӕн нӕй.